Herkes öksürüyor. Evet, herkes, bütün çocuklar neredeyse az ya da çok öyle bir mevsimdeyiz. O kadar çok salgın aynı anda var ki bütün bebeklerimiz, çocuklarımız öksürüyor. Peki biz öksüren çocuklarımız için doktorumuzun önerileri dışında evde neler yapabiliriz? Yani kullanmamız gereken ilaçları kullanacağız. Ne bir kullanmamız gerekiyorsa onu da kullanacağız mutlaka. Ekstra neler yapabiliriz? En önemli şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Burun yıkama. Burunda çok sekresyon, çok sıvı, çok sümük varsa o bebek öksürmesi gerekenin 2 katı, 3 katı kadar daha fazla öksürür. Otit gibi, bronşit gibi, zatürre gibi daha fazla komplikasyona yakalanma ihtimaliniz artar ve de iyileşme süresi çok uzar. O yüzden altın standart serum fizyolojikle uygun şekilde burnunu yıkamak. Bu birincisi. İkincisi, bebekleri daha dik bir pozisyonda yatırmak. Uyumadan önce burun temizliği yapacağız ama gene sekresyonlar birikip solunum yolunu rahatsız edeceği için bebeklerin öksürüğü yatay pozisyondayken artar. Biraz daha 45 derece eğimle yatırdığımızda o sekresyonlar solunum yollarına daha az kaçacağı için daha az öksürecektir. Üçüncüsü de balgam masajı. Özellikle de balgamı olan çocuklarda daha önceki videolarımda anlattığım sırtına vurarak yaptığımız bu balgam masajı doğal yöntemlerle öksürüğü azaltmanın yollarından bazıları.